ТкъолгӀа бахьана къинош ца летора а, Ӏеса ца хилара а. Рицкъ тӀедогӀучу бахьанех уггара а доккханиг къинойх а, Ӏесаллех а ларвалар ду. ХӀунда аьлча къинош леторо адам дуьненна а, эхартна а диканах доккху. Цундела адамо летош долу къинош бахьанехь адам рицкъах а, рицкъан беркатах а доккхуш ду. Сийлахьчу АллахӀа ма аьлла: «Шуьга муьлхха а бохам богӀуш ма бу шу куьйгаш динарг бахьанехь. Цо шуна дуккха а хӀуманна геч а до». Къинош леторан бохамах а, цуьнан вочу тӀаьхьенах а цхьаъ стигалара догӀу догӀа сацош хилар ду. Ӏумаран кӀанта, Дела реза хуьлийла цу шинна, дийцина, АллахӀан элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира аьлла: «Цара шайн даьхнеш тӀера закат ца лахь, шеко а йоцуш, царна стигалара догӀа доуьйтур ма дац, ткъа хьайбанаш ца хиллехьара, догӀа доуьйтур а ма дацара». ХӀокху аятан кхетам луш, МуджахӀидо аьлла, и аят ду неӀалт олучара а неӀалт олу царна. МуджахӀидо аьлла: «Латта тӀера са долчу хӀуманаша неӀалт олу царна. Цара адамашка олу: „Шу къинош бахьана долуша тхуна догӀа сацийна“». Ӏикримас аьлла: «Латта тӀера дийнаташа а, са долчу хӀуманаша а, чхьайрагаша а, стулоца гезгаша а олу: „Адамийн къинош бахьана долуша ца доуьйтуш догӀа сацийна тхуна“». Ткъа Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлийла цунна, аьлла: «Дартанийн шайн баннаш чохь далар ма хуьлу, нах деш долу зуламаш бахьанехь».